ja Alexander De Silva, Läti. Teise koha saavutas Aleksandr Stepanov, samuti Läti noormees. Ning kolmandat kohad võitsid Holger Toots Väike-Maarjast. Ei ole. Ja Mark Sokolov, Läti. Kehakaal 38 kilogrammi ja siin on võitja Nikita Tsehhonin, Kohtla-Järve kuldkaru. Teise koha saavutas Oleg Stasik, Läti. Еще один мышка. Ну ладно, все. Заставишь не